Mahal, bitawan mo si Tres. Mahal. Ito nga tayo, ano ka ba? Mahal. Sisumpakat natin, bilis. Bitawan mo, bitawan mo. Picture? Bitawan mo, bitawan mo. Video? Bitawan mo Picture mo yan, picture. May na, video mo. Mother's Day, bilis. Happy Mother's Day! Video ba yan? Video. O, sige, Happy Mother's Day. Hi, Mama! Hi, Mama! Happy Mother's Day! Ay! Bilis natin, ha? Bilis, ha? Yan, bitawan mo. Nagdadance pa yan, oh. Ay, no! Ang galing! Ang galing! Sexy na! Ang galing, oh! Galing! Mahal, tiga lang, tiga lang. Sandali lang. Alis ka na, CJ! Ang galing mo! Ang galing! Galing na! Ay, Tres, ha? Tama to, Tres. Hawak mo to, tama. Hold mo yung Vivi. Yung may home. Ito. Vivi, yan, tama na. Kiliti ka? Oo. Galing. Galing mo pero sa... Diyan ka lang. Yan, bilis, butterfly ka na. Butterfly ko na daw. Teka, tabi ka dyan, ma-butterfly si Jen. Ay, hindi mo lang ako tama. CJ, tabi dyan, CJ. Tabi dyan. Paano pa dyan kung tama? Jointed ka. Bilis. Ulitin kaya yung tanga. Galing na. Tama. Yung ate. Palaka na lang, palaka. Kaya naman ako Idran. Ako naman lalakad. Ganda. Ganda na eh. Lakas eh. Lakas. Dali tita yun. Later. Baba ka. Ito. Sige, sige pa. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Diyan na, dito na, dito na. This square. Sige na kaya. Perfect na. Go naman, te. Bilis. Ano dito? Butterfly. Butterfly. Dito ka, baba ka. Yeah. Dito, baba Like this? ka. Ayan. Bilis! Ayan naman. Ano marunong mag-butterfly? Tutubi na lang. Tutubi. Stop mo na eh. Ayan na. Parang whale. What?